Alan sangat berjaya dalam perniagaannya. Dengan rasa bersyukur untuk menghargai tindakan Tuhan bagi pihaknya, dia memutuskan untuk memanggil peguam dan akuntan dan meminta mereka menambahkan Tuhan sebagai rekan kongsi dalam dokumen syarikat. Semasa coba memenuhi permintaan itu, peguam dan akuntan itu segera menyadari betapa itu suatu hal yang menyukarkan. Mengikut undang-undang negara itu, rekan kongsi perniagaan mestilah memberikan nomor pengenalan diri dan alamat tempat kediaman. Bagaimanakah mereka boleh mendapatkan pengenalan diri dan alamat Tuhan? Suatu hari selepas pulang ke rumah, kecewa dengan komplikasi undang-undang, Alan menemui Mazmur 50 ayat 12 yang berbunyi, "Jika aku lapar, aku tidak minta makanan daripada kamu, karena dunia serta segala isinya milikku." Serta-merta segala-galanya menjadi jelas kepadanya. Kata-kata dunia serta segala isinya milikku melanda hatinya buat pertama kalinya. Tiba-tiba dia menyadari bahwa dalam tanggapannya yang menyimpang tentang pemilikan itu, dia masih rela untuk berkuasa untuk menjadi pemilik. Namun lebih daripada itu, dia coba menurunkan taraf pemilik yang sebenar kepada kedudukan sekadar rekan kongsi sahaja. Ketika Alan berlutut, dia merasakan kedamaian yang mendalam. Kini dia memahami bahwa dia bukanlah yang menjadi pemilik. Dia telah diberikan keistimewaan sementara untuk memasukkan namanya ke dalam dokumen syarikat Tuhan. Lebih dari itu, Tuhan hanya meminta Alan untuk menguruskan syarikat itu bagi pihaknya, untuk memenuhi rencana suci Tuhan di bumi dalam menjangkau orang lain untuk kehidupan kekal. Jika dia merendahkan diri dan berhubung dengan pemiliknya melalui doa dan belajar firman-Nya, maka Alan akan paham bahwa dia tidak perlu risau lagi tentang masalah syarikat itu. Tuhan, pemilik sejati, akan menjaga setiap butiran bukan sahaja syarikat itu, tetapi kehidupannya. Sesetengah orang Kristen mungkin masih percaya bahwa mereka boleh membantu memajukan rencana Tuhan dengan harta benda mereka. Tetapi perkara yang sebenar adalah sebaliknya. Semasa kita masih hidup, Tuhan sedang membantu setiap kita dengan sentiasa memberikan kepada kita harta benda yang Dia sediakan. Tambahan pula, selepas kehidupan berakhir, dia meletakkan harta benda yang sama itu di tangan orang lain. Kita mungkin tidak selalu mengakui pemilikan Tuhan, tetapi itu tidak mengubah kebenaran tentang siapa Dia. Sebaliknya, Ia mengubah kita. Tetapi jika kita lupa bahwa Dia adalah pemilik segala-galanya, kita akan mengembangkan hati yang sombong dan pandangan yang angkuh yang akan membawa kepada perpisahan dari Tuhan yang membahayakan. Oleh itu, sebagai satu peringatan penuh belas kasihan bahwa Dia adalah pemiliknya, Dia meminta kita untuk selalu mengembalikan persepuluhan dan persembahan dari semua kepunyaannya yang Dia telah pinjamkan kepada kita. Dan kita berkata mengembalikan dan bukan memberi, karena Alkitab menunjukkan bahwa apabila kita membawa persepuluhan dan persembahan kepada perbendaharaan Tuhan, kita sebenarnya mengembalikannya kepada Dia yang mempunyai segala sesuatu. Semasa kita dengan setia mengembalikan persepuluhan dan janji persembahan sistematik, marilah kita meletakkan keinginan kita yang terakhir dan Tuhan yang pertama.